Mmawu ake, Dr Matthews Mtumbuka, omwe anali mlendo olemekezeka kumwambowu, wati mtundu wa Malawi ukuyenera kudziwa ubwino ophunzira kudzera pa tsamba la intaneti, choncho boma likuyenera kukamba za ubwino wa maphunzirowa. Dr Matthews Mtumbuka anapereka chitsanzo kuti mdziko muno mwa anthu 10 aliwonse, anthu atatu kapena anayi sadziwa kulemba ndi kuwerenga, kotero kuti ndi vuto lalikulu chifukwa boma likapereka mauthenga ena, ndi anthu ochepa omwe angayankhe pa uthengawo chifukwa satha kulemba ndi kuwerenga. Amtumbuka anafotokozanso za vuto lomwe lilipo pakadali pano kuti anthu ena sakhulupirira kuti nzotheka kuphunzira kudzera pa tsamba la intaneti ndi kupeza mapepala omwe angapeze nawo ntchito nkumathandizika miyoyo yawo, kotero kuti akanakonda boma likanayika ndondomeko yoti sukulu iliyonse ya ukachenjede mdziko muno ikhale ndi njira yophunzirira kudzera pa tsamba la intaneti. Mwachitsanzo, sukulu zina za ukachenjede monga LUANAR, Mzuzu University lili nayo ndondomekoyi, koma sukulu zina kulibe maphunziro ophunzira kudzera njira ya intaneti. Ndiona ngati pali njira ziwiri zimene boma likhoza kupanga kuti anthu asiye kukayikira maphunziro ozera njira ya intaneti. Choyambira, boma liyambe kukamba kwambiri za nkhani imeneyi, chifukwa mutati muyang'ane nkhani imeneyi sikuti ikukambidwa kwambiri yayi. Komanso akuluakulu amboma, anduna kandi a PS kama director kumene komanso ma DO onse aja, nthawi zonse akamakhala ndi mwayi woyankhula aziyankhula za nkhani imene, chifukwa nkhani iyi ndi yayikulu kwambiri. Dziko kumene tikupitako, anthu population ikhala yayikulu kwambiri, koma maphunziro masukulu sakukwanira, ndi azikamba nkhani imene ndi choyamba. Chachiwiri, tikudziwa kuti alipo kale anthu amene anaphunzira, ena ali ndi madiploma, ena ali ndi madegree, ena ali pa ntchito, ena mbusiness, oti anaphunzira kuzera mu njira zimenezi. Ndiye nzofunika kuti anthu amene aja akhale ngati maambassador ndithu, kuwatenga kumayenda nawo m'midzimu, mumatawuni, kumisika, mzinda ya anthu, kuwauza ndithu kuti awawa ndi akulu, awawa anaphunzira, awa ndi business, akuyendesa kampani chifukwa choti anaphunzira kuzera njira ya intaneti. Anthu akaona kuti wina anapanga zinatheka, kena kamaona kuti nzophweka, zotheka. Poyankhula ndi Vice Chancellor pa sukuluyi, a Martha Mondiwa, anafotokozanso zam'mene sukuluyi imaphunzitsira kudzera pa tsamba la intaneti, komanso kuti sukuluyi ili ndi library yomwe kumakhala intaneti, kotero kuti anthu ambiri amaphunzira kudzera pa tsamba la intaneti. Panopo taona anthu ambiri akukhala ndi chidwi ndi maphunziro athu a e-learning, chifukwa chonena kuti anthu ambiri amaphunzira ali kunyumba kwawo. Ena amene ali muzintchito amaphunzira, samabwera kuno. Of course alipo ochepa amabwera kuza lowa class kuti akumane ndi aphunzitsi awo, koma ambiri amaphunzira kumene aliko. Ndiye tikuona anthu ambiri akumakhala ndi chidwi ndithu, akubwera, and tikuyembekezera kuti chifukwa cha mapulogalamu ambiri amene tikuyambisanso posachedwa, anthu nambala izikwerabe. Sukulu ya UNICAF University ndi imodzi mwa sukulu za ukachenjede mdziko muno zomwe zikusula anthu zikwizikwi, ndipo inayamba chaka cha 2016, komanso ili m'mayiko ena monga England komanso US, kotero kuti ophunzira pa sukuluyi amatenga maphunziro osiyanasiyana monga bachelor's degree, masters komanso PhD programs. Malo mwa Luso TV, ndine Walinanse Chizembe.